au bord du quai. En un pays de canaux et de landes, main tranquille et gestes lents, habits de laine et sabots blancs, parmi des gens mi-somnolents, dites vivre là-bas, en de claires zélandes. Vers des couchants en or broyés, vers des capes claires mais foudroyées, depuis des ans j'ai navigué. Dites vivre là-bas, au bord d'un quai piqué de mâts et de poteaux, mirés dans l'eau, promeneur vieux de tant de pas, promeneur las. Vers des espoirs soudain anéantis, l'orgueil au vent, je suis parti. La bonne ville, avec ses maisons coites, carreaux étroits, portes étroites, pignons luisants de goudron noir, où le bœuf froid de l'aube au soir tricote, maille à maille, de pauvres notes. J'ai visité de lointains fleuves, tristes et grands, comme des veuves. Serait-il calme et frais mon coin, qu'une vieille servante, avec grand soin, tiendrait propre comme un dimanche? Contre le mur d'une chambre blanche, une carte pendrait des îles Baléares, avec en or des rinceaux rares et des drapeaux épiscopaux. Et sur l'armoire, la merveille, petit bâton, mince ficelle, d'une fragile caravelle qui voguerait, voile au clair, dans la panse d'une bouteille. J'ai parcouru, sous des minuits de verre, des courants forts qui font le tour de la terre. Au cabaret, près du canal, le soir, à l'heure réglementaire, je m'assoirai quand le fanal, au front des ponts, darde son œil comme une pierre verte. J'entreverrai, par la fenêtre ouverte, dormir les chalands bruns, les barques brunes, dans leurs grands bains de clair de lune, et le quai bleu et ses arbres lourds de feuillets. Au fond de l'eau, fuir en vallée, en cette heure d'immobilité d'or, où rien ne bouge au fond du port, sauf une voile mal carguée qui doucement remue encore au moindre vent qui vient de mer. La mer, la mer, la mer tragique et incertaine où j'ai traîné toutes mes peines. Depuis des ans, elle m'est par qui je vis et je respire, si bellement qu'elle ensorcelle toute mon âme avec son rire et sa colère et ses sanglots de flot. Dites, pourrais-je un jour, en ce port calme, au fond d'un bourg, quoique dispo et clair, me passer d'elle? La mer, la mer, elle est le rêve et le frisson dont j'ai senti vivre mon front. Elle est l'orgueil qui fit ma tête comme de fer dans la tempête. Ma peau, mes mains, mes cheveux sentent la mer, et sa couleur est dans mes yeux. Et c'est la houle et le jusant qui sont le rythme de mon sang. Et des lointains de Finistère, j'ai labouré les mers, selon l'éclair et le tonnerre. Au cassement de soufre et d'or, des cieux d'ébène et de portor, j'ai regardé s'ouvrir la nuit, si loin dans l'ombre et l'inconnu, que mon désir n'est point encore, jusqu'aujourd'hui, du bout du monde, revenu. Chaque coup d'heure au cœur du temps, chaque automne, chaque printemps, me rappelle des paysages plus beaux que ceux que mes yeux voient. Golfe, pays et cieux en mon âme, tournoi, et mon âme elle-même avec l'humanité, autour de Dieu depuis l'éternité, à travers temps semble en voyage. J'ai dans mon cœur l'orgueil et la misère, qui sont les pôles de la terre, et qu'importe d'où sont venus ceux qui s'en vont, s'ils entendent toujours l'appel profond au carrefour des doutes. Mon cœur est lourd, mon cœur est las, je veux rester, je ne peux pas. L'âpre hiver est un tissu de haute, tramé de vent et de lumière. Mieux vaut partir sans aboutir que de s'asseoir, même vainqueur, le soir, devant son œuvre coutumière, avec en un cœur morne une vie qui cesse de bondir au-delà de la vie. Dites, la mer au loin que prolonge la mer, et le suprême et merveilleux voyage, vers on ne sait quel charme ou quel mirage, se déplaçant au cours des temps. Dites, les signaux clairs des beaux vaisseaux partant, et le soleil qui brûle et qui déjà déchire sa gloire en or sur l'avant fou de mon navire.
la joie. Dans la cité hagarde, où la réclame aboie, le cœur des bateleurs s'installe et crie au ciel. Regarde, nous soulevons, à bras tendus, la joie. Et leur baraque ostentatoire et colossale s'érige au carrefour des 100 routes paradoxales. La joie, hélas, est au-delà de l'âme humaine. Les mains les plus hautes n'ont arraché que plumes. Cet oiseau qui vole en tourbillon d'écume, avec son ombre seule, à fleur de nos domaines. La joie, elle est là-bas, la ville en or bougeant, que les marins des anciens âges, le soir, ont vu monter, s'exalter et s'effacer de plage en plage, vers les nuages. Ils sont là tous, qui crient et qui aboient. Nous soulevons à bras tendus la joie. Pourtant la peine en nous double la force. L'arbre ne vit que dans sa mâle écorce, et vibre au vent, des pieds jusqu'à la tête. Le vieil hiver le sacre de tempête, et le grandit, immense et nu, dans quelques plaines au loin des pays inconnus. Tristesse, havre, sanglots, martyrs, spasmes ardents et merveilleuses voix. Au fond de la torture, on voit des yeux sourire. Nous sommes tous des Christ qui embrassons nos croix. Hélas, vivre et souffrir sont un, mais se mêler, comme d'aucuns, à l'infini du monde, à son mystère, à ses conflits, nourrir avec ferveur les angoisses profondes dont s'effare l'instinct, mais dont vibre l'esprit. Mais à travers des mers de lassitude, plongés pour arracher aux solitudes océanes leurs fleurs, qui donc ne sentirait son cœur, qui donc ne sentirait son âme élucidée, s'illuminer à cette idée? Oh, la haute existence, infrangible et tragique, jamais à bout de son effort, qui se replie, se cramponne et qui se tord sous la voracité des destins héroïques. La force la plus belle est la force qui pleure et qui reste tenace et marche d'un pas droit dans sa propre douleur, qu'elle conçoit, sublime et nécessaire à chaque appel de l'heure. Il faut vouloir l'épreuve et non la gloire, casque fermé, mais penons haut, prendre chaque bonheur d'assaut par à travers une victoire. Partir les bras tendus vers n'importe où, jeter son âme aux orages qui passent, sous la croix d'or des éclairs fous qui balafrent l'espace. Aimer le sort jusqu'en ses rages, avoir la foi tout en soi-même. Fuit-on l'épave où se démène la haine en rute des vieux naufrages? Et si tout sombre, et si tout casse enfin, rester celui de la lutte obstinée, pauvre et vaincu, mais la tête acharnée, quand même, éclaire encore de l'effort vain. La joie, elle est au loin, et qu'elle y reste, et son pâle reflet, sa timide fête, la joie tout jamais dépossédée par la banale idée que les hommes s'en sont faits. La forêt. C'est aujourd'hui le domaine des seuls oiseaux, ce bois que les siècles décorent. Dans le mirage en or des soirs et des aurores, au bord de l'île où les mers s'éplorent, il flotte et bouge au loin, sur la splendeur des eaux. Il est d'éternité, puisque personne ne se rappelle avoir planté ces chênes monstrueux à tête de gorgone. Il est d'éternité comme la vie, violente, prodigieuse, inassouvie, depuis toujours jusque jamais. Il est d'éternité ce complet, en son rêve qui se défait et se refait au long des soirs et des aurores, et des saisons d'ébène et d'or qui le décorent. Tout ce qui fut jadis par les grands dieux sublimes, jeté en flammes et en orages dans l'espace, illumine ses cimes. Ses troncs, ramus d'audace, vibrent et frissonnent encore, d'avoir été le corps d'écorce et d'or, des satyres railleurs écorchés par la foudre. Au flanc de ces rochers que les micas saupoudrent, étincellent les oréades nues. Le visage d'argent de la déesse blanche, vers ses bergers dormants, près des sources, se penche. L'eau de ces lacs où se mirent les nus reste froide d'avoir baigné les chairs de jade, les crins verts des luisantes à Madriade. Et tout ce que mêlèrent les poètes,
ingénument l'explosion de fête, des verdures, des sèves et des voix, le part et l'illumine aussi, comme autrefois. Voici la troupe, en vêtements de fleurs, des gamines petites fées qui répandent, en des parfums, leur cœur. Voici les rondes agrafées, des sylphes et des lutins, passant comme des gammes, soutillantes de prestes flammes parmi les teints. Voici les farfadets joints aux osselets, sur les gazons en filigrane, et la soudaine et coruscante Viviane surgit en des clairières d'argent bleu, tout en joyaux et en cheveux, avec la lune au-devant d'elle. Enfin, tout ce que les sèves primordiales, tout ce que les forces éternelles ont engendré durant les heures nuptiales du printemps jeune et de la terre inassouvie, se lève et se modèle en croupe de frondaison, et brusquement, de l'un à l'autre bout de l'horizon, bondit un troupeau d'herbes et de buissons, à la rencontre de la vie. L'arbre se tord en or et en verdure, monte et règne sous les grands midis blancs, l'antre est tiède, le sol étincelant. Le soleil cru et de brûlure, le spasme universel des choses, se noue et se dénoue en des métamorphoses. Mille insectes pendus aux fleurs et aux feuillages, les fécondes ou les saccages. La clarté fauche au loin de grands pans d'ombre et les replie autour des êtres sombres pour à nouveau les déplier la nuit, lorsque le bois entier se gonfle au bruit de l'être épars et multiforme, dont on entend le souffle aéré et murmurer au va-et-vient du vent dans l'étendue énorme. Pour les regards distraits et les folles cervelles, c'est aujourd'hui le domaine des seuls oiseaux, ce bois où les siècles ont mis leur sceau. Mais toi, passant fiévreux, toi, qui recèle en ta mémoire, en ton désir, tout le passé, tout l'avenir, il les rejoint, les unit et les convie à exalter à chaque heure la vie. Mêle aux sèves innombrables dont les forêts infiniment sont traversées, le sang même de tes pensées. Multiplie, livre-toi des faits, ton être en des milliers d'êtres, et sans l'immensité filtrer et transparaître, avec son calme ou son effroi, si fortement et si profondément en toi, que t'absorbent les vents et les orages, et les beaux soirs dont les gloires voyagent et s'accrochent à la cime des bois, pour les nimber encore, comme autrefois, de tout ce que le miel mit d'or et de miracles en eux, comme en d'immenses tabernacles. La Clémence. C'était un doux pays illuminé de plaines qui s'étalait avec de longs troupeaux dont on voyait les laines blanchir les prés et se mirer dans l'eau. C'était un infini d'herbes et de fleurs unies. Le fleuve auréolé d'atmosphère trémière y visitait des clochers bleus dans la lumière. C'étaient des lacs cernés de joncs, tels de grands nids, où s'exilaient les oiseaux du silence, où seul un vent très pur de paix et de clémence remuait l'air paisible autour d'un îlot d'or. C'était l'heure versée aux campagnes natales, quand les coulées si pures doublent, de bord en bord, la voix des passeurs d'eau des eaux occidentales. Les villages songeaient au fond des avenues, persuasives et bienvenues, les bonnes volontés d'aimer et de bien vivre, dilataient l'être, et l'esprit semblait ivre de joie étrange et de claire douleur. Un peu de l'or des soirs pénétrait dans les fleurs qui se fermaient pour s'endormir. On regardait au long des grands chemins frémir de haut en bas les peupliers nocturnes. Le vol des angélus sur les choses planait. Un sens nouveau du monde avec douceur tombait des urnes que l'infini et le mystère penchent depuis quels milliers d'années vers les désirs tendus et haletants et les extases de la terre. Pur dans le cristal taillé, les premières étoiles réveillées apparaissaient une à une sur l'horizon. La très pure rosée argentait le gazon. Une bonté mélancolique et fraîche venait des choses vers le cœur. Toute clarté comme des flèches pointait sa force en profondeur
au lointain bleu de calme et de prière, l'ombre penchante épousait la lumière. Des mains jointes semblaient vers l'infini monter, et se chercher et s'exalter, et telle était l'ardeur de bienveillance qui vous poignait, qu'elle éclatait en violence et s'en allait, par au-delà du pardon même, darder vers ce désir extrême, être soudain la dupe ou bien la proie de quelque chose, et d'en mourir de joie. On souhaitait se dévêtir de tout orgueil, on souhaitait être celui qui fait accueil au sacrifice et qui se tait. On souhaitait s'unir confusément tout ce qui tremblait, en cette heure divine et translucide, sous des soirs d'ombre approfondis en or d'abside. On souhaitait se fondre et s'abîmer en ces épreuves claires, bonheur qu'on quitte, affre qu'on veut, douleur qu'on vainc, et vivre en leur tumulte intime et volontaire, comme un martyr ou comme un saint. Les toits des chaumières dormaient au long des routes, les fleurs et les couleurs s'éteignaient toutes. Mais l'écho lisse et pur doublait toujours, doublait encore, de bord en bord, au fond des campagnes natales, la voix des vieux passeurs des eaux occidentales. La foule, en ces villes d'ombre et d'ébène, où buissonnent des feux prodigieux, en ces villes où se démènent, avec leurs pleurs, leurs rudes et leurs blasphèmes, à grande houle les foules, en ces villes soudain terrifiées, de révoltes sanglantes et de nocturnes effrois, je sens grandir et s'exalter en moi, et fermenter, soudain, mon cœur multiplié. La fièvre avec de frémissantes mains, la fièvre au cours de la folie de la haine, m'entraîne et me roule comme un caillou par les chemins. Tout calcul tombe et se supprime. Le cœur bondit, soit vers la gloire ou vers le crime. Et tout à coup je m'apparais celui qui sait, hors de soi-même enfui, vers le sauvage appel des forces unanimes. Soit rage, ou bien amour, ou bien démence, tout passe en vol de foudre au fond des consciences. Tout se devine avant qu'on ait senti le clou d'un but profond entrer dans son esprit. Des gens hagards échevelent des torches, une rumeur de mer s'engouffre au fond des porches. Murs, enseignes, maisons, palais, gares. Dans le soir fou, devant mes yeux, s'effarent. Sur les places, des poteaux d'or et de lumière tendent vers les cieux noirs, des feux qui s'exaspèrent. Un cadran, lui, couleur de sang, au front des tours. Qu'un tribun parle au coin de carrefour, avant que l'on comprenne un sens à ses paroles. Déjà l'on suit son geste, et c'est avec fureur qu'on jette à terre et qu'on outrage un empereur, qu'on brise et qu'on abat le socle, où lui est l'idole. La nuit est colossale et géante de bruit. Une électrique ardeur brûle dans l'atmosphère. Les cœurs sont à prendre, l'âme se serre en une angoisse énorme et se délivre en cris. On sent que même instant est maître d'épanouir ou d'écraser ce qui va naître. Le peuple est à celui que le destin dota de si puissantes mains pour manœuvrer la foudre et les tonnerres et dévoiler, parmi tant de lueurs contraires, l'astre nouveau que chaque ère nouvelle choisit pour aimanter la vie universelle. On dit, sens-tu qu'elle est belle et profonde, mon cœur, cette heure qui crie et frappe au cœur du monde. Que t'importe, et les vieilles sagesses, et le soleil couchant des dogmes dans la mer. Voici l'heure qui bout de sang et de jeunesse, voici la formidable et merveilleuse ivresse.
d'un vin si fou que rien n'y semble amer. Un vaste espoir venu de l'inconnu déplace l'équilibre ancien dont les âmes sont lasses. La nature paraît sculpter un visage nouveau à son éternité. Tout bouge, et l'on dirait les horizons en marche. Les ponts, les tours, les arches tremblent au fond du sol profond. La multitude et ses brusques poussées semblent faire éclater les villes oppressées. L'heure a sonné des débâcles et des miracles, et des gestes d'éclairs et d'or, là-bas au loin, sur les tabords. Comme une vague en des fleuves perdus, comme une aile effacée au fond de l'étendue. Engouffre-toi, mon cœur en s'y foule, battant les capitales, de leur terreur et de leur rage triomphale. Vois s'irriter, s'exalter, chaque clameur, chaque folie et chaque effroi. Fais un faisceau de ces milliers de fibres, muscles tendus et nerfs qui vibrent. Aimante et réunis tous ces courants, et prends, si large part à ces brusques métamorphoses d'hommes et de choses, que tu sentes l'obscure et formidable loi qui les domine et les opprime, soudainement, à coup d'éclair, se préciser en toi. Mets en accord ta force avec les destinées, que la foule, sans le savoir, promulgue en cette nuit d'angoisse illuminée. Ce que sera, demain, le droit et le devoir, seul, elle en a l'instinct profond, et l'univers total s'attelle et collabore, avec ces milliers de causes qu'on ignore, à chaque effort vers le futur qu'elle élabore, rouge et tragique, à l'horizon. Oh, l'avenir, comme on l'écoute, crever le sol, casser les voûtes, en ces villes débanées d'or, où l'incendie rôde comme un lion dont les crins s'irradient. Minute unique où les siècles tressaillent, ne que les victoires dénouent dans les batailles. Grandeur où les aspects du monde changent, où ce qui fut juste et sacré paraît étrange, où l'on monte vers les sommets d'une autre foi, où la folie, en ces tempêtes, forge la vérité nouvelle et la décrète, et la franchit de la gaine des lois. Comme un glaive trop grand pour le fourreau et trop serein pour le bourreau. En ces villes soudain terrifiées, de fêtes rouges et de nocturnes effrois, pour te grandir et te magnifier, mon âme, enferme-toi. L'amour, aux fleurs rouges qui pavoisent l'espace et s'exaltent dans l'or des jours, comme un vent fou le torturant amour s'enlace. Oh, le charme de sa douleur et les lances de sa douleur violente au fond du cœur. Oh, son ardeur malgré sa vastitude et son grand don de plénitude et son désir immense de la vie qui soudain clame et qui bondit si fort au-delà de la mort. Je suis venu vers toi de mon pays lointain, avec mon âme et mon destin, pour te donner et te verser tout ce que j'ai sauvé de mon passé. Et je t'aime d'autant que je te fais du mal, et que je souffre aussi, m'attends martyrisé, par tes regards et tes pensées. Oh, nos cœurs mutuels dont nous sommes la proie, sont-ils pauvres et violents, avec leurs cris soudains et pantelants? On part, elle, darder les vues unies, mais les idées inaccordées. On respire des fleurs d'ardeur immense, dont le balancement, au vent fugace, encense l'orgueil des corps et leur démence. On se pille les chairs abandonnées en des nuits d'or hyménées, avec des mains hallucinées. On aborde de grandes plages, où les points fous des flux et des orages cassent l'aurore et ses mirages. On s'espère, immortel,
On se crie invincible, et l'on fixe toujours plus loin la cible du but suprême et impossible. On boit sa soif, on mord sa faim, on s'extingue, on se ranime, on se dévore, et l'on se tue, l'on se plaint, et l'on se hait, mais on s'attire encore. Oh, tes beaux yeux si doux et si funestes, tes yeux irresponsables de ma mort, tes yeux si clairs et qui s'attestent ce que darde vers moi le sort. Oh, leur brûlante et malfaisante joie, sous la froideur soudain, pâle du front, ou bien leur si grande misère, tel soir, quand, à genoux, nous demandons pardon l'un à l'autre d'être sur terre. Pourtant, comme l'amour nous fut triomphe et réconfort, comme nous nous sommes grandis quand même, sous l'exaltant et douloureux baptême, dont son ardeur fut le flot d'or. Comme notre âme et notre torse se sont haussés et déployés en force pour absorber le merveilleux effroi des lacs d'amour qu'on sent s'illimiter en soi. Comme notre être a recréé sa conscience en ces conflits d'émoi, des cris et de démence, et comme il a, vers l'ombre et vers la nuit, jeté le ramas noir des vieux préceptes dévastés. Et qu'importe se perdre en des tortures, et se temps déchirer, s'étreindre pourtant, et raviver toujours l'effrayante aventure, si c'est pour s'éprouver plus fortement battant, au rythme haletant, qui fait volter et fermenter le sang, par à travers l'éternité de la nature. Le mont. Ce mont, avec son ombre prosternée, clair de lune devant lui, règne infiniment la nuit, tragique et lourd, sur la campagne lasse. Par les carreaux de leurs fenêtres basses, les chaumières pauvres et vieilles, de loin en loin, comme des gens surveillent. Au pied de leur digue en terre, les clous ont peur du colossal mystère que recèle le mont lorsqu'il règne toute la nuit, avec son ombre prosternée en prière devant lui. Sous les rochers qu'il accumule, s'élabore la vie énorme et minuscule des atomes et des poussières. Les fers, les plombs, les ors, les pierres y reposent, et les joyaux et leurs yeux lourds qui ne peuvent se voir dormir, mais qui s'éveilleront pour, tout à coup, frémir d'une anime clarté suprême, attendent là que, largement, un jour, au front des rois, il surgit son diadème. Ce mont, avec son ombre prosternée au clair de lune devant lui, déchire et domine la nuit, du haut des rocs plantés en cercle sur sa tête. Il abritait, au temps des anciens, des bêtes monstrueuses que des hommes vêtus de peau tuaient à coups de hache et de marteau, et dépeçaient en des fêtes envenimées, de disputes, de cris, de sang et de fumée. Sous les couches du terreau lourd et gras, les silex clairs, les os géants, les dents énormes dorment, restent blanchis de meurtre ou de combat. Des blocs immobiles, ainsi que des statues, que les gouttes de l'eau tombante ont revêtues, de tuniques de nacre et d'écailles d'argent, s'y regardent depuis 1000 et 1000 ans. Le silence y séjourne, et seul on y entend, sur ces pierres de haut en bas luisantes, le même choc des gouttes d'eau tombantes, une à une, depuis 1000 ans. Ce mont, avec son ombre et ses ténèbres, blotti comme une armée à l'horizon, s'épand vers les hameaux et leurs clochers funèbres. Un murmure lointain de songes et de légendes circule autour de lui la nuit, lorsque, de loin, son front commande aux souvenirs dans les veillées. On songe alors à ces grottes taillées, où travaillaient des nains sur des enclumes d'or, où leur ombre courait, dansait, volait, dans le décor funèbre et merveilleux des antres noirs.
Au jour levant, la caverne semblait un bouge, mais les brasiers, soudainement, les soirs, y soulevaient de gigantesques ailes qui s'en allaient, plumes et étincelles, battre de haut en bas des parois rouges. Jadis, Vénus ardente et pâle, sachant qu'un jardin d'or s'y fleurissait de sang, et recueillit, au cœur des feux, l'amour resplendissant et les braises des passions fatales. Elle s'y penchait au-dessus de la flamme. Elle y chauffait ses seins cruels et ses yeux clairs et condensait, au tréfonds de sa chair, l'inextinguible ardeur qui fait hurler les âmes. Les villages s'en souviennent, c'était l'hiver. Le gel compact avait durci les berges, le sol sonnait de froid, l'arbre dressait dans l'air ses branchages comme des verges. Des lueurs d'or couraient au ras des neiges. On avait vu Vénus et son cortège passer, brûlant et nus, à travers la campagne. Les hommes fous criaient d'amour vers leurs compagnes. Les chiens cassaient leurs chaînes et les taureaux s'érigeaient lourds et leurs soufflants naseaux dans les tables nocturnes ameutaient la tempête. Semon, avec son ombre en prière devant lui, plombait de son mystère et de sa nuit les cœurs naïfs et leur affre secrète. Il incarnait l'immensité. Ses murs dataient des premiers temps du monde. Des forêts d'or avaient grandi, s'étaient hantées sur sa base, pour s'élever, s'abaisser et retomber vers les plaines fécondes et ressurgir encore de leur poussière. Les siècles le sacraient et l'on eût dit avoir l'énorme entassement se bossuer le soir qu'un orage, soudainement, s'était fait pierre. Je suis entré avec des torches au cœur du mont. Ombre et feu semblaient sortir de moi. Ils projetaient leur vol brusque sur les parois, de l'un à l'autre bout des salles colossales. Les déesses, les nains, les ors profonds, les yeux clos des joyaux, la fable, des batailles entre hommes et dragons, mêlaient leurs souvenirs en tourbillon. J'étais le miroir vague et formidable. J'étais le carrefour où tout se rencontrait. Le sol, le roc, le feu, la nuit et la forêt semblaient les substances mêmes de ma pensée. Je m'emplissais de peur. J'étais comme insensé de vivre et de sentir tant de siècles frémir en cet instant du temps que je serais dans l'avenir. Mon âme était anxieuse d'être elle-même. Elle s'est limitée en une âme suprême et violente où l'univers se résumait. Sur la vie et la mort planait même visage. Je ne distinguais plus leur forme au fond des âges. Tout me semblait présent, je me transformais moi-même, je me confondais avec un être immense qui ne voit plus quand tout finit, quand tout commence, ni pourquoi la tragique humanité, avec ses cris, avec ses pleurs, avec ses plaintes, traîne ses pas marqués de sang au labyrinthe de la nocturne et flamboyante éternité. Ce mont, avec son ombre projetée au clair de la lune devant lui, oppresse infiniment la nuit. Le songe épars sur les campagnes lasses. La douceur. Connaissez-vous ces beaux soirs d'or où les anges voilent les yeux du jour? L'été, quand on aime d'un lent amour, ceux d'autrefois à qui l'on a fait tort. Les doux qui se donnèrent sans envie, et dont aucun ne se découragea, bien que souvent on affligea leur cœur pour se prouver avec hargne sa vie. Ils étaient bons jusqu'à lasser, et pardonnant jusqu'à froisser. Leur cœur naïf et inventif, de bienveillance et de tendresse, se dévouait avec des mots presque sacrés. Et leurs yeux purs et assurés se mouillaient des regrets de caresses,
se maintenait la confiance, intacte encore dans la première enfance. Ils arrivaient du côté du matin, avec le rêve en eux des temps lointains, où les lèvres des fleurs et des corolles parlaient avec des banderoles, selon la loi qui fait timides les paroles. Ils étaient blancs d'une lumière dont la flamme dormait au berceau de la terre. Ils étaient forts d'une autre joie que celle, hélas, qui tient entre ses mains des fleurs rouges comme des proies. Et leurs palans suivaient, par nos chemins, l'empreinte d'or dont le Jésus, sans doute, au temps des saints, avait marqué la route. Aussi vécurent-ils, sans nulle plainte, dupes du monde, et néanmoins voulant toujours porter plus loin l'offrande à tous de leur douceur sans crainte. Mais aujourd'hui qu'ils sont les morts, loin des dédains et loin des haines, en ces heures de beaux soirs d'or, où les anges voilent les yeux du jour. Hélas, comme au-delà de l'heure humaine, on les aime d'un triste et régressif amour. On les rêve là-bas, vêtus de laine, auprès des vierges des fleurs, en des jardins ornant des plaines et descendant vers la rivière, mirer les rosiers blancs de la prière. Ils habitent les pays de clarté, qui sont leur âme, revenue à son essence et sa flamme. Leur âme de candeur et de bonté, que personne, durant leur passage sur terre, n'a visité. Leur voix n'a rien changé à son mystère. Leurs yeux profonds et assidus n'ont rien perdu de la sereine violence de leur silence. Ils nous aident là-haut parmi les firmaments, bien qu'on voudrait les voir renaître ici pour s'en aller auprès et à présent se repentir profondément. Et rêvant d'eux, on se décore d'or sombre, où les anges ferment avec de l'ombre les yeux du jour, le cœur trop longtemps clos à leur amour se donne, tandis que, dans la paix du soir, leur tranquille mémoire, toujours plus douce, nous pardonne. La mort. Égarons-nous, mon âme, en ces cryptes funestes, où la douleur, par des crimes, se définit, où chaque dalle, au long du mur, atteste des meurtres d'or à toute éternité, broyés sous du granit. Des pleurs y tombent sur les morts, des pleurs sur des corps morts, et leurs remords y tombent. Des cœurs ensanglantés d'amour se sont aimés, se sont tués, quoique s'aimant toujours, et s'écoutent les nuits, et s'écoutent les jours, se taire et se pleurer parmi ces tombes. Le vent qui passe et que ces corridors respirent, par les pores et les fentes de leurs sépulcres, et moite et lourd et vieux de souvenirs. On écoute le soir la laine suspendue, et l'on entend des effluves voler, et s'attirer, se frôler sous ces voûtes de marbre en sculpture tordue. La vie au-delà de la mort, encore vivante, la vie approfondie en épouvante, perdure là si fort qu'on croit sentir dans les murailles, avec de surhumains efforts, battre et s'exalter encore tous ces cœurs fous, tous ces cœurs morts qui ont vaincu leurs funérailles. Reposent là des maîtresses de rois dont le caprice et le délire ont fait se battre des empires, des conquérants dont les glaives d'effroi se brisèrent entre des doigts de femmes, des poètes clairs de leur ivresse et de leur flamme qui périrent en chantant l'air triste ou joyeux qu'aimait leur dame. Voici les ravageurs et les ardents dont le baiser masquait le coup de dent, les doux héros de la joie ineffable dont la mémoire en fleurs enguirlande les fables, les violents et les battus du sort, ivres de l'inconnu que leur offrait la mort. Plus loin, les fous dont le vertige aimait l'abîme, qui dépassaient l'amour en y taillant un crime. Plus loin, les saints et les visionnaires, qui conquéraient le ciel à travers les tonnerres.
Enfin, les princesses, les reines, mortes, depuis quel temps et sur quel échafaud, quand le peuple porte des morts comme drapeau devant ses pas rués vers la conquête humaine. Égarons-nous, mon âme, en ces cryptes de deuil, où, sous chaque tombeau, ou dans chaque linceul, on écoute les morts si terriblement vivre. Leur désespoir superbe et leur douleur enivre, car, au-delà de l'agonie, ils ont planté, si fortement et si tragiquement, leur volonté, que leur poussière encore est pleine des ferments clairs de leur amour et de leur haine. Leur passion, bien qu'aujourd'hui sans voix, s'entremorde comme autrefois, plus féroce, depuis qu'elles se sentent libres dans ce séjour de la clarté absente. Regards d'orgueil, regards de proie fondent l'un sur l'autre sans qu'on les voie, pour s'abîmer ou s'absorber en des ténèbres. Autour des vieux granits et des pierres célèbres, parfois un remuement de pas guerrier s'entend, et tel héros, debout en son orgueil, attend que, sur le socle orné de combats rouges, soudain l'or et le bronze et la bataille bougent. Tout drame y vit, les yeux hagards, le poing fermé, et traîne à ses côtés le désespoir armé. L'envie et le soupçon au carrefour sa bouche. Des mots sont étouffés par des mains sur des bouches. Des bras se nouent et se dénouent, ardents hélas. Dans l'ombre, on croirait voir luire un assassinat. Mille désirs qui se lèvent et qui avortent, d'un large élan vaincu, battent toujours les portes. L'intermittent reflet de vieux flambeaux d'airain passe le long des murs, en gestes surhumains. On sent autour de soi les passions bandées, sur l'arc silencieux des plus sombres idées. Tout est muet et tout est haletant. La nuit, la fièvre encore augmente et l'on entend un bruit pesant sortir de terre et se rompre les plombs et se fendre les biais. Oh, cette vie aiguë est toute en profondeur, si ténébreuse et muette, qu'elle fait peur. Cette vie âpre, où les luttes s'accroissent, à force de volonté, jusqu'à donner l'éternité pour mesure à son angoisse. Mon cœur, sens-tu, comme elle était freinée en son affre dernière et sa ferveur damnée? La sens-tu croître et se désespérer dans l'ombre et se darder quand même avec ses cris cassés, avec ses ongles d'or brisés, avec ses fous regards martyrisés, là-bas, du fond de l'ombre et des décombres? Soit par pitié, soit parce qu'elle concentre en son ardeur toute l'âme rebelle. Incline-toi vers son mystère et sa terreur. Ô toi qui veux la vie, à travers tout, mon cœur. Pèse sa crainte et suppute ses rages, et son entêtement en ses conflits d'orage, toujours exaspéré jusqu'au suprême effort. Sans les afflux de joie et les reflux de peine passés dans l'atmosphère et enfiévrer la mort. Songe à tous tes amours, songe à toutes tes haines, et plonge-toi, sauvage et outrancier, comme un rouge faisceau de lance, en ce terrible et fourmillant brasier de violence et de silence. L'ivresse était placée face à face dans ce caveau, au long des murs, sur double rang, 30 tonneaux. Jadis, un vieux marin qui sculptait des navires les avait blasonnés aux armes de l'Empire. Ils reposaient dans l'ombre, et leur ventre songeait aux grands buveurs dont les gosiers les allégeaient. Des aigles d'or tenant le globe entre leurs pattes, écartelaient sur eux leur aile écarlate. Leurs bandes étaient taillées en couronne, leur bois semblait du plomb, si large et lourd était son poids. Les plus anciens se décoraient de sycomores,
et des vins de sang fermentaient dans leurs pores. Ils recelaient en leur silence et leur sommeil ce qui fut l'air, les fleurs, les fruits et le soleil. Ils les ressuscitaient soudain en cris de liesse, les soirs de désir fou et de rouge ivresse. Pour surprendre, dans les bons vins et leurs couleurs, un peu du goût qu'a le bonheur, je suis entré dans ce caveau, l'âme légère. Et des coins d'ombre et de feux sombres, des bataillons héraldiques de verre montaient la garde autour des étagères. Au plafond bas se bosselaient des mascarons qui souriaient d'un rire épais et rond, et des kobolds dégringolant d'un fût. Un faune en bois dansait sur un bahut, et, par la porte ouverte, au fond d'un corridor, on pouvait voir les mâts, les docks, le port et la montagne insigne, où, pour les vins futurs, se mûrissaient les vignes. Un échange de gai labeur suant et fort, au temps de la saison massive et violette, joignait le mont et la vendange au port. Les collines s'ornaient de pourpre bandelettes, les vendangeurs, plongés jusqu'à mi-corps, dans les feuilles et les branches vermeilles, semblaient se remuer et travailler dans l'or. Mille lueurs étincelaient parmi les pierres. Les ceps montaient en faisceaux de lumière. Toute la vie éclose en ces pays durant tenait et s'éclairait dans le raisin. C'était pour lui que les monts étaient verts, l'été brûlant, les gars joyeux, le fleuve ouvert aux navires passant, joufflus de voiles et s'éloignant la nuit sous des grappes d'étoiles. Devant ce site où l'ombre au jour s'était unie, l'esprit heureux, les yeux ardents, par mes lèvres, entre mes dents, j'ai longuement versé la force exquise et infinie. Avec douceur, l'ivresse a délié mon âme. Mon verre énorme était taillé en flammes. Je croyais voir du feu qui me versait du vin. L'esprit s'abandonnait au merveilleux levain. Les muscles sentaient leur puissance renaître. Vers les coteaux de pourpre et vers les floraisons, fastueuses et profondes des horizons, onde à onde s'illimitait mon être. Le paysage, avec ses eaux solennisées et ses siècles armés d'éclairs, se résorbait si bellement dans ma pensée qu'il devenait moi-même et vivait dans ma chair. La fusion naquit par un amour des choses, si simple et violent que je ne sentais plus battre mon cœur, sinon au flux et au reflux des profondes métamorphoses. Je retrouvais mes mains, mes bras dans les ramures et les enlacements des vignes mûres. Le monde lui-même était sculpté dans le bloc de ma volonté. Je me saoulais de vie immense et mutuelle. Mes 5 sens se prolongeaient en elle, si loin et si profondément qu'elle semblait brûler et fermenter de tout mon sang. J'étais entré dans ce caveau, l'âme légère, uniquement séduit par la gaieté des vers et la folie et son levain qui sommeille au fond du vin, quand l'ivresse puissante et débordée, fondant le monde au feu qu'était mon cœur, grandit soudain jusqu'à l'infini l'idée que pauvre et nul je m'étais faite du bonheur. L'eau. Oh, cette vie au clair de l'eau, et les miroitements et les langues de l'eau, et les mille émeutes de l'eau, dans le soleil, contre la peau. La mer émeraude et le soleil, dites, comme ils sont beaux, avec leurs falaises sauvages, et l'étagère en or des soirs et des nuages, dites, la vie, aura, la vie, au fond de l'eau, la vie âpre et primordiale, en des grottes coruscantes et glaciales. Mon corps, il est si las, mes pauvres yeux, mes pauvres pas, mon morne corps, ils sont si las de mes chutes et de mes longs efforts par les chemins dédaliens du sort. Mes mains se sont usées à des besognes embrasées la nuit à coups de folie et de fièvre.
Mon cœur, un buisson ardent, a mis en feu mes lèvres, et la sueur mauvaise a raviné mon torse, comme une écorce. Dites, la mer nuit est pure, comme une idée, qui lui envahit mon âme et me rôdait. Dites, le vent à lasser, à poursuivre, le vent sauvage à saisir, par brasser, parmi des roches vernissées, par des lames couleur de cuivre. Dites, les estuaires de nitre et de phosphore, et les courants tragiques et nerveux, et l'infini qu'on aime et l'infini qu'on veut, boire soudain, avec la soif de tous ses ports. Dites, la paix des grands couchants en mer, dites, et leur douceur et leur splendeur penchante, le soir, lorsque l'on croit là-bas dans le soleil, que la lumière chante. Et qu'elles sont claires et apaisées, les pensées, et comme en planité mentale, elles s'étalent sur les nappes des mers horizontales. Oh, s'endormir près des vagues étales, comme quelqu'un des premiers temps du monde, être la mer, être le soir, ne faire qu'un avec l'or de leur miroir et les pourpres de leur golconde. Se transmuer pour revivre, soudain, d'une vie atlantique et surhumaine, dite, loin des regrets, loin des haines, dans l'ivresse des soirs et l'amour des matins. Là-bas, en des grottes, où des yeux d'eau voient scintiller de nageantes cuirasses et d'énormes fleurs rondes flotter, comme des lunes qui se déplacent, j'entends, sous leurs fluides rideaux, les sirènes violentes chanter et s'étreindre dans l'eau. Sur des récifs cabrés en cavale qui fument, groupes de pierres et crinières d'écume, le corps épanoui dans l'or, elle s'appelle. Le flot les vêt de joyaux clairs, leurs jeux noués courbes des arcs-en-ciel dans l'air. L'une d'elles, dont les cheveux voilent les yeux, darde ses seins impérieux, plus éclatant au loin que tout regard, et droite, elle s'érige, et droite, elle interpelle, l'air en fou au long des mers continuelles, qui vont les bras ouverts et lumineux vers elle. Dites les voix des soirs légendaires en mer, et comme on les entend là-bas au nord, le cœur battant, et comme on va vers leur folie avec la joie ou la mélancolie de retremper son être à ces brassins de vie dont les siècles jadis ont ameuté la mer. L'action. Là, c'est des mots. Là, c'est des livres qui tiédissent la volonté. Je cherche, au fond de ma fierté, l'acte qui sauve et qui délivre. Là, c'est des mots. Là, c'est des livres. Je veux le glaive enfin qui taille ma victoire dans la bataille. La vie, elle est là-bas violente et féconde, qui mord à galop fou les grands chemins du monde, dans le tumulte et la poussière. Les forces sont pendues à sa crinière et soulevées par elle et par ses bonds de prodige en prodige. Ils ont gravi à travers pluie et vent les monts des démences et des vertiges. J'en sais qu'il adresse dans l'air les crins volants sur ciel d'orage, avec des bransants et des affres de rage. D'autres qui la rêvent profonde comme une mer dont l'abîme repousse et rejette les ondes. J'en sais qui la veulent froide mais obstinée, jaugeant à coups de calcul clair le vague amas des destinées. J'en sais qui l'espèrent vêtue du silence charmeur des fleurs et des statues. J'en sais qui l'évoquent partout, où la douleur se crispe, où la colère bout. J'en sais qui la cherchent encore, après la nuit, pendant l'aurore, lorsque déjà elle est assise au seuil, abandonnée de leur orgueil. La vie en cri ou en silence, la vie en lutte ou en accord, avec la vie, avec la mort, avec le bruit ou le silence. Elle est là-bas, sous des pôles de cristal blanc, où l'homme innove un chemin lent. Elle est ici, dans la ferveur ou dans la haine de l'ascendante et rouge ardeur humaine.
Elle est parmi les flots des mers et leurs terreurs, sur des plages dont nul n'a exploré l'horreur. Elle est dans les forêts, aux floraisons lyriques, dont s'exaltent les monts, les fleuves d'Afrique. Elle est où chaque effort grandit, onde à onde vers l'infini, où le génie extermine les gloses, criant les faits, montrant les causes, et préparant l'élan des géantes métamorphoses. Lassé des mots, lassé des livres, je cherche en ma fierté l'acte qui sauve et qui délivre. Et je le veux puissant et entêté, lucide et pur, comme un beau bloc de glace, sans crainte et sans fallace, digne de ceux qui n'arborent l'orgueil silencieux loin du monde que pour eux-mêmes. Et je le veux tremper dans un baptême de nette et claire humanité, montrant à tous sa totale sincérité et reculant en un geste suprême les frontières de la bonté. Oh, vivre et se sentir meilleur, à mesure qu'au bout plus violent mon cœur. Vivre plus clair dès qu'on marche en conquête. Vivre plus haut encore dès que le sort s'entête à dessécher la force et l'audace des bras. Rêver, les yeux hardis, de tout ce qu'on fera, de pur, de grand, de juste, en s'échanant d'or, qui surgiront quand même au bout du sein fort. Oh, vivre éperdument en ces heures de solennel isolement, où le désir attise, où la pensée anime, avec leur espoir fou, l'existence sublime. Lassé des mots, lassé des livres, je veux le glaive enfin qui taille ma victoire dans la bataille. Et je songe comme on prie à tous ceux qui jaillissent, héros ou dieux, à l'horizon de la famille humaine. Comme des arcs-en-ciel prodigieux, ils se posent sur les domaines de la misère et de la haine. Les effluves de leur exemple pénètrent l'air, les murs, les clos, les temples, si bien que la foule, soudain, voulant aimer, voulant connaître le sens nouveau qu'impose, avec hauteur, leur être, aux attitudes du destin, déjà sculpte son âme à leur image, pendant que disputent et s'embrouillent encore, à coups de textes, de morts et de dogmes, les sages. Alors, on voit les paroles armées, planer sur les luttes et les exploits, éclairs, monter les fronts et vibrantes les voix, et foudre et or, voler au loin les renommées. Alors aussi, ceux qui réchauffent leur âme, à l'incendie épars des souvenirs, tendent les mains et saisissent l'épée en flamme, et en éclairent vers l'avenir. L'attente. Et c'est au long de ces pays de sépulture et ces odeurs qui sont troubles depuis 1000 ans que j'amarre ce soir mon désir d'aventure, comme un brusque voilier fragile et violent. J'ai délaissé là-bas les quais lointains, d'où s'exaltaient et naviguaient dans les matins inassouvis, avec le vieux butin du monde en ses flancs clairs, avec ses pavillons mutant l'air, l'éternel qui est la vie. Ici, des silences immobiles et droits règnent, parmi des îles et des dunes, les mains obliques de la lune y caressent, sous les cieux froids, d'énormes rangs de tombeaux blancs. Des branchages, ici que des vertèbres, pendent, cassés, autour de troncs massifs et lourds. De gros oiseaux de verre et de velours, à vol torpide élan, y foulent les ténèbres. Yeux de marbre, crâne et torche, mains de granit heurtant le seuil des porches, ailes de pierre et leurs peines de fer, feuilles jaunes jonchant les dalles, où tout l'automne et tout l'hiver de la mort immémoriale. Oh, l'âpre cimetière épars de l'humaine pensée, la montante Babel écroulée en tombeau, où toute une splendeur d'espoir et de flambeau contre le sol est écrasée. Tandis qu'en haut toujours, dans leur gloire amère, les arbres d'or de la fatalité, problèmes immortels, astres d'éternité, tendent leurs fruits vers notre étude et nos chimères. Pourtant,
A-t-on lancé vers eux pour les capter, au fond des cieux, de merveilleux filets? A-t-on noué, a-t-on serré, maille à maille, les faits après les faits? A-t-on levé les échelles fragiles dont la raison affermissait chaque échelon avec ses doigts agiles? A-t-on construit pour les atteindre de siècle à siècle et d'âge en âge, sans se lasser jamais ni sans se plaindre de blancs et merveilleux échafaudages? A-t-on gravi, a-t-on vaincu toutes les altitudes pour arracher enfin aux solitudes leurs nuits, leurs couronnes de tempête, dont la terreur humaine et ses affres sont faites? Et néanmoins, voici le cimetière épars, la montante Babel écroulée en tombeau, où la pensée est dispersée en blocs hagards et en défunts flambeaux. C'est que celui qu'on attendait n'est point venu, celui que la nature entière fera vibrer un jour, âme trémière, avec des rythmes purs non encore connus. C'est que la race ardente et fine dont il sera la fleur n'a point multiplié ses milliers de racines jusqu'au tréfonds des profondeurs. C'est que le passé mort domine encore et capte trop fortement toute vigueur de volonté pour que l'esprit d'un vierge effort s'adapte à son milieu prochain de vérité. C'est que tout homme enfin n'écoute point assez le sommeil d'avenir qu'il tient en lui-même, bercé, et qu'il entend déjà, sous les grands cieux solennisés, rêver un mot divin la nuit, dans le silence. Mon cœur est-il un vœu de joie et de vaillance, plus superbe à former que d'être, un jour, le héros pur de ce prodige à naître, que d'atteler devant sa suprême victoire les blancs chevaux du vierge orgueil et de la gloire? Ô vous, mes mains, restez nettes et belles, ô vous, mes yeux, restez clairs mais fermés, en attendant le tranquille rebelle que les siècles auront subtilement formé, pour découvrir, à coups d'audace et de génie, les mots qui recèlent toute harmonie, et réunir notre esprit et le monde dans les deux mains d'une très simple loi profonde. Vers la mer. Comme des objets frêles, les vaisseaux d'or semblent posés sur la mer éternelle. Le vent futile et pur n'est que baiser, et les écumes qui doucement échouent contre les proue ne sont que plumes. Il fait dimanche sur la mer, telles des dames passent au ciel ou vers les plages, voitures et nuages. Il fait dimanche sur la mer, et l'on voit luire au loin des rames, barres de prisme sur la mer. Clair de moi-même et de cette heure qui scintillait en grappes de joyaux translucides sur l'eau, j'ai crié vers l'espace et sa splendeur. Aux mers de luxe frais et de moire fleurie, où l'immobile et vaste été marie sa force à la douceur et la limpidité. Mer de miroirs en fête, où voyage de crête en crête, sur les vagues qu'alurisent en guirlandes les brises. Mer de ferveur, où des musiques de lumière voudraient chanter, mais se taisent dans l'or silencieux du fulgurant décor. Mer de beauté simple et première, qui fut mon enfance en floraison trémière, et songeuse quand je rêvais de grève bleue, où l'ours et le centaure et le lion des cieux venaient boire le soir, là-bas très loin, à l'autre bout du monde. Ô mer, qui fut ma joie effarée et féconde, ô mer, qui fut ma jeunesse cabrée, ainsi que tes marées vers l'aventure et les conquêtes, accueille-moi ce jour où tes eaux sont en fête. J'aurais vécu, l'âme élargie, sous les visages clairs, profonds, certains, qui regardent du haut des horizons lointains, surgir vers leur splendeur notre énergie. J'aurais senti les flux unanimes des choses me charrier en leur métamorphose et m'emporter dans leur reflux. J'aurais vécu le mont, le bois, la terre. J'aurais versé le sang des dieux dans mes artères.
J'aurais brandi comme un glaive exalté vers l'infini ma volonté. Et maintenant, c'est sur tes bords, ô mer suprême, où tout se renouvelle, où tout se reproduit, après s'être disjoint, après s'être détruit, que je reviens pour qu'on y sème cet univers qui fut moi-même. L'ombre se fait en moi, l'âge s'étend comme une ornière autour du champ qui fut ma force en fleurs et ma vaillance. Plus n'est rouge toujours, ni sanglante ma lance, l'arbre de mon orgueil reverdit moins souvent, et son feuillage boit moins largement le vent qui passe en ouragan sur les forêts humaines. Ô mer, je sens tarir les sources dans mes plaines, mais je recours à toi pour l'exalter, une fois encore, et le grandir et le transfigurer, mon corps, en attendant qu'on t'apporte sa mort, pour à jamais la dissoudre en ta vie. Alors, ô mer, tu me perdras en tes furies de renaissance et de fécondité. Tu rouleras en tes vagues et tes crinières ma pourriture et ma poussière. Tu mêleras à ta beauté toute mon ombre et tout mon deuil. J'aurai l'immensité des forces pour cercueil, et leur travail obscur et leur ardeur occulte. Mon être entier sera perdu, sera fondu dans le brassin géant de leur tumulte, mais renaîtra après 1000 et 1000 ans, vierge et divin, sauvage et clair et frissonnant, amas subtil de matière qui pense, moment nouveau de conscience, flamme nouvelle de clarté dans les yeux d'or de l'immobile éternité. Comme de lumineux tombeaux, les vaisseaux d'or semblent posés, de loin en loin, sur les plaines des eaux. Le vent subtil n'est que baiser, et les écumes qui doucement échouent contre les prows ne sont que plumes. Il fait dimanche sur la mer.